بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi wazee wahangu, maraisi wahatru, wanama, magouverneur, heze daraja zahe na mdzima harumwa nyi pvanu, assalamu alaikum. Baada Président Salimu harongoa, kedjaka ulazimu renge zindrongo pvanu. Sha tsika udunga ye amri ranikwa pvanu ne maprésident wahatru, wala Président Mwinyi Baraka, udja Président Mohamed Daoud, ya ukaya magouverneur watotowa kalima. Yapvo ha dzina lahe mwanama Idi Bwana pvo yalo pvanu, ne mwanama Mihdwar Sagaf, ne mwanama Saad Abdou, mdjini Maweni. Amuhimu pvanu, rambe uka, no wa Ndzuwani, no wa Mwali. Ngamuhimu pvanu, rambe uka, ze ndrongo zambwa pvanu ne maraisi, izo nde ze bwana pvatru rilo nizo ndasi nao. Zinu tsi ndrongo zahe makandida wa uraisi bahi. Hauka pvanu ye dhulma kedjadjiri harumwa ye candidature yahe maraisi bahi. Sha hata ye magouverneur kapvatsi mndru udjuwa hata mpaka leo ye pourcentage ya kweli yahundra. Pvanu mwa izo ndrongo zinu mana zilo muhimu ya uheleza na relewe ndro. Ndo uka pvanu harumwa inu rambao nde code électoral, ye sharia shondesa ze voti, yangwa uka ye CENI, ngwadjo utowa, au udjo kiri watowe ze PV zahe na mdzima harumwasi, wakaze hama nde bac. Hena mndru abale zahe, ende yangale pvanu. Na wo kaze ndrongo izo rizitsaha kwadjadjo shinda wazifanye, hauka kwatsi nizo. Ropvendwa he maraisi, ropvendwa he magouverneur. Idhan pvanu ngasi harumwa ajali ndziro. Na pvanu ye bwana inu kartsuiwana, hama nde namna baadhwi wambao ukaya ze voti zipviri, zo mngwandzao, mndru ndo kana mwana hifa tsi djau. Tsi djau. Hauka pvanu ngadora hentsi, ada ya peu pvanu, ne ajali yaho wana wanu. E pvanu ngiwana mana ndrini leo, wana hatru wasomao pvanu, rewapveha pvondze wenda wesoma wehidja. Ridje ritsahe hazi riwanike, ika wadja waono uka ompango nda unu hena katiba djo kuka voti pvanu, hena raisi udjo ka pvanu, ngutsuandza hena kata tsorenga, yapvo karitsu hantsi daula. Yude pvanu yudo khatwari yo uka bwana inu karina mdjuwa hiziya. Hauka karandzao ribadilishe, karitsuandze maha 50 yahe Komori, ridjo ka handisa mwahane. 2025, ngarifanyo maha 50, rangu rarenge indépendance. Karitsuhandza ridje rirungwa mazahidi, hauka pvanu apvaha inu karidjwandza rangaliye, o wazee wa siasa walo harumwa entsi inu, nda wanu walo pvanu. Na nusu watso pvanu, sha kwatsi wendji, o wazee wa siasa wendzao harumwa entsi inu. Halafu leo, karina udjo udaza, rikentsi pvanu rone ndrongo dja zinu, wanashe watru wanu wadja fikiri uka inde namna mndru yeka hundra yezi. Mpaka mndru ahibe, mpaka mndru afanye makri, mpaka mndru ahule ondro mapesa. Ngarandzo rambe uka, nariziye feri inu basi nde namna inde wale kawenda. Iyo nde bwana randzo wale ondro arelewe ndro. Sha tsi ndo udja leo uridje rambe ukaya, kwa mrisa zende za umba, tsi djau. Mnyezi Mngu kadja ba mndru ado hiba. Mnyezi Mngu kadja ba mndru ado dhulumu. Mnyezi Mngu kadja ba mndru ado fanya makri we hiba na ntsi nde namna aya hamba. Ngaridjo kubali aya, isomwa ndro sha ne fasiriwa ndro. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. She namna yahambwa, ngandzo udunge namna aya yahambwa ndro. Eka udo fanya makri, hau hende hufanya zofanya, hata no utsohundra, yapvo akedja kiri aya iyo. Na ngarandzo rambe ye mafundi kwezi walo harumwa entsi inu. Yauka, narire Mnyezi Mngu. Rishiliane ndro. Yauka, ukena ukiri, rido kubali dhulma zedjiri, hauka pvo karitsulela ndro. Karitsulela ndro. Na mwesheleze voti zapvira pvanu 96. Ya marehemu Taki, yaka ushindana na marehemu Abbas Yusuf. Na mweshele namna zapvira. Ridje rangaliye ze voti zadjiri pvanu 2006. Zalaha Ndzuwani hodja pvanu, mwone namna zadjiri, ho urahafu wadjiri. Ehe, e baada yapvo. Na mreme hisabu mwone wanyu. 2002, waili wadja wamba kwatsuhenda, riwaswili. Ridja 2016, pvakata troisième tour. Mwinyi Baraka tsungu to shahidi. Haka harumwa troisième tour, yo hakaenda ze mbio. Zo kedja paro ni hamba pvahanu. Donc, ngarandzao ribadili omwendo uwo, ba untsi ndo mwendo wa lazimu. 2019. Wandru wamba uka pvanu ngamkisa pia ya pasulwa. Ehe, rikubali. Ye leo, ye nde mana ridjibiwao. Rishukuriyao wandru watrende harumwa ze voti zinu za urais. Na si rahenda harumwa ma gouverneur, ya uka rifanya ndro pvo rahenda. Wambo rifanya nayi, kwadjaelewa izo rakautsaha. Rikandza walemengu wone ukaya rende harumwa ze voti, kazidjawaziwa namna lazimu ziwaziwa. Riparwa na aibu. Riparwa na aibu harumwa ulemengu. Hauka kapvadja paro ishila ze ndrongoo zila ya ukaya, ezangwa harumwa e CENI, nezangwa harumwa e kursu, wa ze PV, zontsi pia, waziafishe, re maraisi, re magouverneur nde riwono, rundu kale zomba, bayi ngarududaza. She tabu kazina hundriha, hauka izo rilo nizo tsi ndizo watowa. Idhan, yapvo ngamwona ukwezi, ya uka e mbwana inu ntsi mbwana ya mzaha, sha inu mbwana yandzo riredjeze, risomese wana hatru wanu ukaya ntsi nde namna daula ika hwenda. Riwonese ukaya ike kire namna inu. Emidji ya hatru ne mabavu ya hatru, wandru waka urenga dhwamana izo, waka harumwa ze biro, e masasweri wa hatru, wa opposition, waka utolwe saa 10, uka tondro waka uwaza, zo pia ngamzidjuwa midjini hatru. Nanyi namdosheleya ndo kapvanu e dua, ika iwombwa, wola yaka uhadju yatowe amri, yo homo mwaswili, she udjo ka haswiliwa ndo wola yaka ufanya she trendwa swafi, ni mana ritaabihao yakaya, wana hatru na wana, she watru, warumilwa harumwa ze ndrongoo zinu pvatsina uka wazidjuwa. Ya ukaya, hena kati mndru yasaidiya widzi, yo ngiyo sawa nena mndru ulo na nyumba, yadjirisa mndru uzo mvinyo, nge sawa, nge hama nguno mvinyo, yila ndaine mndru ikao, nde uno. Kaurenge nyumba, wadjirisa mndru pvanu, ngufanyo biashara ya mvinyo, yapvo we mwinyi nyumba, ngawe sawa ne mndru uno ila whisky ila ndawe naye. Ngamtsungu ne madhabi sawa. Yapvo ngiyo sawa ne yakapva djiri widzi ya namna inu. Ni wandru wako CENI, ni wandru waka harumwa ze bureau de vote, waka usaidiya uwidzi unu. Bahi ze dua zo haswili wandru wa urangu, hata djo ka haswili yapve amri. Idhan, yapvo kwezi namwono ukaya ntsi ndrongoo zilo nyangu, zinu ngarifanya uhentsi inu, ngarandzao rihentsi tarehi ndjema, sha tsi ndrongoo zo kaya, pvanu wanu ngwayenga wandru, hauka wandru watsudjuwa dazaba ko malahoni hawo, wandru warentsi mahamisa nyo hada haraka, zidjo hisa sa ndzima. Sha tsi ndizo, e pvanu mwahane ngwadjo kaba ngwariparwa harumwa mavuti za madéputé. Wadjo kaire ze vuti ndawa, nda pvanu wawo, izo kayo ndrongoo za ndrabo. Na pvanu mwahane ngapvo vuti za madéputé. Yendo pvedjo kukubali nde député, ha wakati haka ungo uneza djiri zinu. Narifanyile dala pvuna kabula. Yo nde mana ramba ukaya, e maprésident wandziha ze barua, wazipve hapvondze, wahandzo mahala wontsi pia uka, na rwashawiri haraka, ba pvanu mwahane ngapvo voti, za lazimu zikaye pvanu, ne ze voti izo kazina udjo kaya, re mamera, ne re madéputé, raredja towa ze ndrongoo zinu, e aibu ilo pvanu, radjo kaina mwandza haki yadonikiwa, haizo ntsoka handza nenge likalima linu, ha dzina lahe mwana Maidi Bwana, no wanama watso pvanu rabi ukaya, ngarimbeshelao ne marahaba, hena mna mwari voti ndro mdjini hunu, na omba Mnyezi Mungu ike, rike wandru wodo shukuriya, leo na maudu, أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله.